Mulumela shangwe milwa meyamuhela kwa tukiso ya linzu ilamina famazi mwangala bulozi au luikumsa kayona kina wamina nchi mwenye asia minwe. And right about now I'm in Mukoko area of Kanyonyo ward na mwa skit samongu miluti yetu ekamota lischaba samukoko falitaba zeama na maino abupilo mwa Mukoko ashangwe. So stay glued to Bulozi TV on Top Search Channel 120 and on Facebook Bulozi TV as we bring to you this program that comes to your screens every Tuesday at 21 hours. Shangwe ambendiluna anzoli kambota matata yafumanea Mukoko area. Mabizwaka kina friends nangana mazima nizongwa mwamuzi wonamo Mukoko mazima kifabu sefale kono mutomwa waka kimono na mwa Mukoko village concern yaka kiyakuli bridge ya Runae machembere baluna maneka cheni ni wezi mwamezi. What more of baba hulile kufitana bafita chwani lwakupa if possible, if this message can get to the president, please machembere baruna banyanda makufitera mezi aruna mezi luzierehile bana bapoye ensu lwakupa umina relevant authorities lwamikupa kulikame mwalubera mezi kambe mwalukseza bridge ya Luna bridge since kaunda era bridge enge muru puma enge muruweza chwani ina maana keli supala neni fitanga fa bridge ngensa likanana kalanjo kono kachenule senyili muchembere nina bridge airukisiwe zemukalu bulelela choleze ruvotera kizifi lwaitumela kwa mbuso wa Luna wo eni machembere mwa babalela kono bridge keluwea okamanoka batunge bawanga fera fa bridge kachenule ni wile ruli mwanto aneni fita kutobona mabase aka kwanu kwa Mukoko village ni wile chole baba muibo lwakupa bridge legacy mukasi ya kwa 10 kifi. What legacy are you going to give if you cannot work on the bridge? Likaze muze muno beyangangana kwa 10 muno talimanga likaze zezi important mwabona muchembere izi kwa mula waka kwafa ingeba ni pepa ngange ni fitanga fa bridge kacheni ule ni naturalese ni pepa baba mukufitanga fa bridge na kina mondeka muti nifumani ya Mukoko village pileo ya Luna kapakupo ya Luna kiye Mukoko Luna nukukaba ni muima ya Zwezi Kimba konyi mwanja baka mutenge nyabanda kumulwa hama chile kumwisa kwa sipatela pakeza kutoka Mukwakwa ni buliji mezi ya Lunwa batanga bamuli mumi na bapila ko komanaha kuli mutu abona ne basipatela sipatela wanda ko kaofia simani ya kuli Mukoko kie ni ali dinga kwa malaria kwa sipatela mikito kintu eko mokisa huru happen to elu kubilala kikiye Mukoko kimushemi haluli faba tubai kumusa kakuta ya Sulu local court izo wa Mukoko batubai kumusa kacheche ya UCZ United Church of Zambia izo ele Mukoko village ibesi kolosa Mukoko kafela kuta ye muzekela yale kafa zo Mukoko kono mane Mukoko aubaliwi Luna machembere chwana ausa kona kuyanga mabuse konyi au nani vivitengwe kapa wani kwache koleka mezi
kwa yela mwabuse haluzibika pa musiyamo alupumile musiyamo okone alupumile kuluna soluli wa mwaongola aluyo mwa Zambia haba pilayo yao nana kwa kafa yangu ofitisa kono alukweli kono na kuyama election ai kafita bato wanga afa simani kwa labana kuiluba hoteli kono walu kisalika kafa kulibalweze kono na luziboni kaba iteli baba sweli kusebeza ni na ena waeza musebezi kono bana bahaye mitaya haye ya fokola luna lwibonzeza alwizi famezi alunwa nima we mwana chwalo ugwanwa na chwalo luna machembe aluko nikupahama kulilio kamezi ko kululio mwaongola luye mwa Zambia kuyo kamezi kwa lupalelwa twele kupo yalu na kikuli kwa Zambia kwani haya Zambia kuliba upule kwa abaka ubona amazi mumwangala kuli kanti mukoko ufumane hakai umwa Zambia kapo mwaongola baba nyanda chwana nakina mtinta mlenga nizoela mamkoko pilaero yauna kwanu kwa mkoko kia mukwakwa ni bridge iruzi elize shinamu nivona ni machembele bahesu aluko ni kusilanga liabwa twale nolukupa kwa muso kuli ukone kulweza za nzira kakulya kwa kusinanzira nizo pila hiyo mubone alukule wakidhanana aluko nikuba pepa unaulu machembe kuirubase kwa liwanika kwa huli aluna neba PHC mamkoko konolu ina mwatauni mono kuluke akuli kambekana kwe unanivika PHC kakuli mwanana akula waya kwa teni kapa wena mchembe yasa konikuza waya kwa teni baima baluna konji kushimbiwa kubashimba pali njinga twe mwime twezi kulia shimbiwe fanjinga ukona kuvachwana vashwali kupepea mwanzira bakencha kutokwa ni ni bridge aluna yona tweye kizwe opia mfutaman koku mushwali wabona kuna ni kuna ni na bridge nezo lunwa kwanu kia mafuve lwaza kulia akona hali kwanwa alwinzi pako njikuolekanga mezi twe muhupule kuleka mezi maupiro bwa hao kona kupira chwan kwiza au kanwa mezi konji kuleka kibutata obutunahu kuzwafa unani banana barikolo baba enyane abaswana nge una machembe baba sakoni kuzamaya twala alusina ma bridge bazama akamkwa ofi bona baya kwa skolo kutubulanga makatulo kusila mwamezi apeko na boti na makatulo kuya kwa skolo mwanana yo ayo fita nitufula twana tolile kwa lapa kafa tufezi mwamezi kupilo butata huluvo alwinjifa luna lwinjifa kaufi ni boma mukoko noluke akuvao na munzi weza kulimane kitauni kakuli lwinja hulfa town kono chwale mukoko kono sialezi kwa minzi kaufela chalu zibiba baba lwete yezi kuli babona kuli mukoko luli lusialezi kapachwana kina likando mnalula kwanu kwa mukoko lunani matata esolo beniona kana kwe tele kusina taba kuli mukoko kisibaka kimunzi wenzi bukaofi ni town ni boma sibaka sa mukoko kisilikitira sisi ingirezi mizi emingata sisi na watu abangata ni sapisi nikakala kubulya selu sisi kataza kono kinzira mukwakwa ni bridge sinambona kuli lwaluhanyizo kwa tolopo kili abwa sihulu na kuyamunda lufumana hulu tata kone kula lanzira chwelo kupa hulu wa muso nibona bamalo kwa aswanela kulibalu tusa hulu kone kula lanzira nzira kinto yeko nakutesa zoropiri kapa kutisa omulao zoropiri kakuli haiba kulimwalicho haiba nzira isiende kona kuli muzama kabunya kona kuineke shimbale kazamina kulisa kwa musika kwolekisa kapa kuya kwa tolopo kolekalika kumira tata kona kuli zoropiri ya mwatasi
haiba munani mukuli kina kuyamunda mukoko sikakonda bridge sikakonda munani mwima munani musupali akula nzira isikakonda bridge isikakonda mukoko sikakonda kona kulikima nyando amatuna luli chwelu kupa hulu kulimalo kwaswanela alo tuselona wakon kwa mukoko kakuli taba ya mukwakwa kitabelo kali kukupa kwa muso ni mako aswanela kono aeza hali faka chenule kuna ni mungendenge uo kalile kono lukupa kulambe mungendenge wale baomeka bakondisa taba yani kuli ibenzila yutusasichaba mukabona kuli mungendenge wale balwezi kuli mungendenge wale akimugendenge wokwahela mukoko kaofera kono ke 50 meters kuzafali awa 30 meters kuyakomalikirero chwe unala kupa mukoko okwanile we olu tamahanya nitolopo chwe lwa kupa luli lwazi bakuli muso wo trezi kibwechechi kimuso ona ni mikwa emingatangata yakulamulira una batu kono lubona kuli mwendi kuhatiseza kapa kweza implement likazeo chelo kupa hulu kubaiteleli kambe baeza monitor kuli kantima interventions ya mingendenge yebasweli yakuli balamule sichaba kana yafita uli kwa sichaba kana mingendenge bayomeka bayikondisa kakuli kwakona kubani maplani ni mingendenge yakulamula sichaba kono chwera haiba basala teleli kubona kuli mingendenge yale bayibereka ni kwikwanisa ni kwikondisa haya basala teli bakona kunga kulikaza konda kanilika likondi maplani bana niona manyamenya bana niona kono mwendi baba hatsa likazale abali bereki kuli kondisa chero kupa hulu baitelele balona kuli balatela ngya hulu ma interventions yale mingendege yakulamula syaba bailatela ange babone kuli mingendege yale luli yaberekiwa kuli cyaba situmele chwe lukupa hulu kuli taba ya mukwakwa ye baite balona musu wano berekile fateni lwa nyanda luli kwani kulanzira sinase ni lule kwa makalo kulinzira lakini tuyebuto kwa hulu mwazoro pili haiba nzira amunayona ne mukalima mulwa chwele icho zamira kulisa kwa musika haiba muya moto ropo kole kalika mukalishimba chwani chwe lukupa hulu kulabekera alfa famukwa fa mukoko neswana kwa mutala omunda hulu wa minzi kakuli winzi muka ufinito ropo kwana kuna usaswa ne kutulwa kizoro pili kuzwa fo taba ya mezi lwa nyanda mukoko lunameza masila lukupa kulimalo kwaswa nela muso abeke fane kola mezi alukataza hulu mukoko mo ungata balo nono mezi amasima akwichepela ilimeza masila halofa matuku kono silimoni lwabiraela kono akubona kulisizala kisikamani chile seli pinelo pezna kwetela hulu ya mezi niona chile kupa hulu malo kwaswa nela kuli alutuse hatubona mulupira mukoko lunomeza masila siluna kuyamunda sabula solo kama kisipatela mukoko inzibu kaufinyana ni tolopo kunaona kliniki che watu wafumana kutata bakuza mangalinzira zetelele kuya kuizi li kliniki lipatela konota ba spatela tabas kliniki lukale kale kuikupa konunge lo sepisiwa konunge kusala talezwe lo sepisiwa kona kutalezwe chiri kamuko chora bona kuli mwendi aloto hali chiri kona alukupa kuli ba muso ni baitelele habalo taibe kwa metona ba mukoko mbalo tuse kwa Nicolas Patela lwa nyanda mavizu akakina kashenda kashweka nipira mukoko ana muka moni pepere nakubira yakataba ya mukoko ni bridge kuba fo ingeze Zambia tukulo kutupita kachenle kwa nuko mukoko runyanda urukane kulanzira meze uruna kaofera kimeda masira na kwana wangi walupumangala empangela mukwakwalo empangela bridge kono kutofta nikachele akuna dharubona zezala ko chware ntweri tene kuli likazi nolito kwa hulu
kakulikilika zoso kulila kana kwa itielele ngilo sio kwa mbwala aba lutweli ngilo sio kwa mbwala aba lutweli kuna wakati akutsena kwa kubata likiti sakamba kubata mavoti basata hatma mukoko mamba sio kulupumangana kwa nako lwa miereza kuna saba winire abakaya kichwa balu yubeka alokoti babona peko njaba tali wote twere taba mukwa kwa rito kwa hulu na kwa iterere solo yambo za hulu na kwa iterere kutiko na kweza kono chwa kalutare makamu bosori tenyo na terezi kibashemba na wakaende chilema sepa kwa timu ndikivatu baba kutwela manyandu abatu ngiro na wapira mu kuswana nge mu kuchwana kakule mukatare mamko kwa na wensaka ofya hulu ni toropo no sawa kanya kunyanda na kona kwa alu yane mwatoropo konja kusila mezi kupua kamezi kono lwenze bukafini toropo chwere mwendi baba lweterezi mwa mamala wa wakaende wachitema bataye wotoro eterera kutiwa kone kubona zeza kono komukoko bafitanga no komukoko babona manyandu abatu omukoko amaso kunyandera suru ingi nako yapula lunyanda hulu ni banana aba kwalikolo Abizo akakira mari ya susiku pepezo na mumwa mukoko mo mi koni za maire ni za maira hulu ni laundire mwaza mya monza mairao kono village yalo na kona ni bonti kona isi yaleza hulu kwa maana wani lunwa meze amasila hulu kono village yalo na izi kwa tuko ni town fa mukwa kwa aluna baimabalo na banyanda baimabalo na peperanga mwali mango mwale cause distance yalo na yakuzwa kwa village kwanu kuyakwale wanika jenu ikwa hule ya hulu muyima kule afuta fatama kifala akwere mota ki distance yetu na hulu so kutofu mane yangu banga challenge yakuri bakala batopuruwera mwali mango mwale banga bitenge kukwaira kupepera mwanzira so ya peare niona akiri kutia kuri musala mutu apepere mwanzira kononge rubotezi ngero mibotezi kumbia fa spola fo kuri muri tuse mo haimo kono akuna development yolu fuso kufumana una kwano mukwakwa bridge yalo nano lukupire rubona kuti bakalire kubereka fateni kono sana ni challenge yakuri babulera fera kuti ki bridge kono babulere kuti mukwakwa bona bakalupangira chwele ukaza machwani kuzwa kwanu komkuku ya kwa mwa town aba bapanga fera bridge kokusina grave onebe grave ukamba lubera kwa tene be grave ukaitumira kwa tene kono akuna balubulera fa kuti balupangira fa bridge meape ukiro abani mukopano nibo kansela baluna noluba kupire kuri muye muyo inafa fasi ni management yamina kuri mulupangire ofita kwale komana ku temperature high kwezi ya huru akuri distance enzwire kwanu ko ofita kwale wanika kina ko eterere ya huru ko ofita kuri mwana na utofu mana ya kuruizi fa 39.4 temperature ikwezi Joe lwa kupalu government kambia lutusa kwa tenebe ka clinic fera kweza kunebe Panadol kuna kufumana bukaofi ni mezi please lwa kupakwa ni mezi koniza mali kwa Livingstone kwale amuka kwa Simonga village baeza kwa baba pangezi kwa teni ka boka kaiza kuri baeza kwa teni benefit at least babona kuti government iberekire kono Simonga muka italima kuzwa ma Livingstone town kutafa Simonga village fare ki distance yetu na alu kufita distance yalu na yeye akuya Mungu town mo distance yalu na kuzwa mkoko ya Mungu town ki short distance but from Livingstone town to Simonga it's a long distance kono la komoka utibona mane baba pangezi handende nde baba kanto kama solar kaiza kulibaza benefit ni malaiti ma community bale kanga malaiti amezi bali fera malaiti mezi yale banwa mezi akenire kono luna kwanu kwa bulozi aluzibi kuli una mu lubala chwanuna babulozi kapanji luna malozi lusikelo abotanga kapachwani tawe lukomoka tawe bridge unani lokupele bridge akwe bato ya la permanent bridge koni wana balubulera abo kanse balubulera bato ya la temporary bridge chele unani lichezi temporary bridge unani lobata permanent bridge ske temporary bridge apa lobata fara bridge wani lobata bridge ni mukwakwa lobata ni mukwakwa ongungana ni mukoko unani isfaka ofini town apa unani isma town mukoko umwa town kilia wafa elfitile mwateni kwaza lukupa kwanu kwa mukoko lukupa kwa teni mezi ya kunwa mezi unwa kwanu kwa mukoko unwa mezi ya masila unwa mezi ya masima ala mali masima mkuzi nilimbotwe wodi lukupa kuli muso lutalime kwa teni makansela wana walubone MPs wana walubone manyandilo nyanda kwanu kwa mukoko ulu kwa mukoko luziele luziele lizo kwa teni kliniki au na kliniki kwanu kwa mukoko au nasipatela kapa kliniki kwanu kwa mukoko kwaza lukupa kwanu kwa mukoko luziele ile bana baisu lukupa mina ba muso waka inde ichwema kimuso ukwela sichaba kimuso ubona manyandu abatu
wo muso wakainde chilema chone lokupa mina basichaba sa muso kuli amulubone kwa tene bana bayo manyando nyanda kwa mukoko luzele ilo plama kulilela lulilela kimina ba muso kwa kulilela utimubone manyando nyanda kwanu haluna mukwa haluna mezi haluna kliniki kwazo sekukupa kwanu kwa mukoko kuli muso lukwe faba se balweza bridge bali bridge balweza kwanu kwa mukoko balweza fala temporary bridge aki permanent bridge chwe yona permanent bridge bakalweza ona lili kwazo lukupa wanu basulire machine kuti machine basulira ka temporary bridge chona temporary bridge yo iko fela lili base bayi hafa yona temporary bridge chona no lobate ne permanent bridge kono no lobate no sabati permanent no sabati temporary bridge kuna sichaba kwa mukoko sosire kulira kwanu kwa mukoko zose kubilala una ba mukoko kwanu aloba ati temporary bridge no bata permanent bridge ala temporary bridge balo yayala kuli ape bakakutapo to yayala permanent bridge esabaka bayelezi fa bakata kutokupa maboti aluna nafa ana 2021 bakeba ta kuluna kutokupa maboti kutolo bulauti bato kuina fela bali bakatolweza bridge ne mukwakwa kona baile nikachekula basikabona konja na fa usita kubota na fa usita kama campaign ko babona utoleza temporary bridge fa chela uzibi njya ko tweza temporary bridge yabaka wina pe bakayelela kapa bakakutoto ya permanent bridge aluzibi kozo sekulira kwanu nasicha basamu koko lukupa kumena ba muso waka inde muso okola sichaba muso ona ni mangeke kwa sichaba kuli batu bamumbeleka nibona ba MPs bamina mameya bamina makansela bamina mubalatera mubone misebeze baiza kwanu kwa mukoko lwa nyanda mukoko villages fa town kapamana aki village ko ni town Louis fa town kilia wa fele 10 konchwele kubona nge utumali Louis kwa matakanya na za vakuli auzinji matakanya nachwani kuizia faka ofin town konchwele bona nge Louis faka ofin town bona nge wapela mushitu cholo kupa kwa muso bakainde bana bayiso au lutalime lwa kupa loli lwa kuba makama ngwele 10 bakainde nombeleka nibona kina mbolo mnyima kwanu kwa mukoko sapili luitumira kwa Babulozi TV bakona kuluzamela mwali bakakuisama kutula mazi mangala kulina kafa ikono kuziwa Cesar kwanu kwa mukoko lufumana challenge yetu na hulu kanzila yalu na yalu isako lipatela ni yalu isako kuona kulufumana za kuipilisa kazona nzila yalu na isinye hile siluna kwa munda chona lwaziele hanga nebe kama hutu fakulu fite kwa town aluna mukwakwa wako kuli wako na kukwela nebe mtu akuliola wako na kukwela kwa town kuyopunya kwa leo anika General Hospital kisiba akanyana kuzwa kwanu kuya kwa General Hospital sabubedi mezelu nwa kama sila moluti hapa na mko amoluka bakensa kuinda kweke ya munda masima luko ne kuichepe akaluna munwa ngamezi atibile wana mama luti hapa kona mulu washa ape kona mulu nwa bakensa kwa mtu peleta lushupia ngafakuli uyo kamezi kwa town watse kwanu nibuhule kwa hule au pateza hakulu kateza au koni kwenda kulunwa malia kwa mo kwa kufuna kulibana na banyani madari ya kibutata mareri ya luziere hidi ape mkona kutofana kulimoko una mahai akuna nebe kliniki yakula wana kumne mwana ile zeda yako kumataba mfane betu zinka matoa mfafa hakuna kwanji kuya anako kwa jenno kono mukoko kisiba kasinzi halu bukafini town kubota lusela baboti la babya pula kono zeza lali bonali neleko bakalupangira mukwakwa wozwa ongunga hanya kuzwa kwa town kutakwanu kono akuna zelubona fase lute hakulu balupangira bridge apenda hivyo na bridge yo akipermanent ya kulimo ndikiliele kulika inelela ne bakalupangira nayo bridge balupangira fa kulimote ikono kufita fiteni elimu koko sina mukwakwa ya zesi na 4x4 kwanu kuna mashabati yes na 4x4 ikatopunya chwa ni mama high kushimba mutu ya kulie busiu kama nebo na msi alivaima lupepe mwa manzila kakwinda kofukumu aizuamba na kosa waya kulonga ngakweza kamani awe fita fahali ko ipalelelwa upepera na foba umba vya litenge mikintu wesa bona siri kute bakenza kuli manzila kufita to babanga tawa fitana akuswaneni nimbutu kupepe hamasila kona kuiluluzinga ni myo ya limbutu tuzaluna niluna banyi
lwazieleha hakuna ni kliniki ni mukwakwa basi patira babu wala kuliza ambulance kuli ebe njikonu kwa haye kupaliwe ambulance to kushimba ku isakwa general kuli baba nanizi bo matembo yebona kwatini kono kwa pala sisi msolu bilaela empowerment luselo ali ukwafa kuli youth empowerment abase baeza kono kwanu unalibona kuli bo kanse abalunda nibona nikoloka babuza kuli zeze baeza ba mwali bakazemu base sheke bakaye walibona kama TV baeza base bafuma na benefit mwa muso lunaku nazo lufumana kwanu kwa mkoko aliyo lulitwa fela niko mkalika kweza ma apply for phone for bakenza kuli kwanu kulunazo lopia nde hiyo hakuna mkakata kuli bya kuli mwenji bakaza approve kaza kama hakuna ze lubona kwanu kwa mkoko nunyandira fela chelo abya kuvota lwavota lwa bya pula fasi limose ne baba konye ku puma puma kayo na temporal bridge ya bapanga kiba kanisa kuli bazi bakulia towards my election babatakuli babo telefa aluka babote abakaya permanent yo lukana lukaibona bakenza ku serikali bashemba na bapepirwe nibona bakuli bule kuzwela ko neona choma bala mai masipi ababya kiba bangata bamo baba wafale baluzinga emeo yabona makuwanga fali bridge zeso anafo bakenza ku pula inelile kwa telela mtu awa ebe njumwe makupwa hana tawote kweza asikamani umisa kwa sipatila kala kebu pilokebu fela bupimesa kinjona mikwa kwa sio yeo mwimba fako mfako mumbe fanjinga kukona hali yena kumba hai ya nyapa makushenga shinga kawa afateni kweza anyimbutu tuikapa ina mshemo hali mumfateni moya hayo wapomea kapafuko mbabere kama waluzeleza chwala ya luna lubonizeza hala baitume akubaka inde base baeza kuli babona famu vama kubabana ni baemeri baba tusandi babona kali bakaze mko base baezeza kono kwanu kuluna hakuna zelubona mwende anifita 4 maikutwa alukupafa kuli balutuse kwanu atalelezwe nakina keke lwa munganga nifumani ya Mwamukoko village pilaelo ya luna Mwamukoko village kimezi mezi haluna mezi hamande hakunwa lunwa mezi amasila mimezi amasila hao kwana lutapa kwana luitusalika kafira kwa pesa ni kunwa kwana kuli lufumani hahulu kuli haluiketi na ukafia lufumani halu bakukula kulaba kensa kuli luitusa mezi amaswe asa lukaneli kunwiwa kibatu sabubeli lubilaela bunto mukwakwa haluna mukwakwa oluzusafa kuluisa kwa lipatela kapa oluzusafa kuluisa mwa town halunaona banana baluna baba ya kwa skolo bafumana kuli bapuwa mwa mezi kuya kwa kanduka kuli bayo kanduka baye kwa skolo kwana kuli lufumana huluma nyando ni butata butuna kuzwa Mwamukoko kuluye mwa town kapa bana baskolo bazwe Mwamukoko kuya kwa skolo bafumana huluma nyando amatuna luziele hile chwena lukupatuso kumina bamuso kuli mulutuse kambe kintu eko na hala kupo yolukupafa kame mwalulukiseza mukwakwa kame mwalulukisa mumulukiseza bridge kambe ki permanent bridge sini temporary kakwi temporary sikashwana fa pesa mbwenjuka hakuna baba kalulukiseza sona musabote lwafira kulike muwina amuna kutahape kuli mutolu pangela bridge angana chwena lukupa kuli kambe mulupangela temporary bridge angana isini temporary yoyo mupanga lukupatuso luli kwa muso halumila ili kono lwakupa kuli mulutuse kakuluziele hile kachenu kakusasani mwanana haile kwa skolo kwanda kupepa kusilisa famezi kumwisa mabuse kona ya kwa skolo mabani nikuna ni batu bone basekuela mali abwa ne bapangire ka bridge kama kuti akaufika kufita kama bala kona mama bala nasikangungekwa ungata wa batu ne bawela mwamezi mabani ona kuli batu batapile luli mali abwa kuzafateni nzila ilwa ibilaela balupangire kwa teni nzila transport yoka kona kulufaza ko muluka fitsanga kaza kulekisa lwaitokwa luli kaho ahulu kuzafateni lubilaela mezi olunwa amasila kuli nebeli mbotwe zatulakela mwateni za zwalela mwateni masipali mbotwe lulwanwa na kwechwa naye munda folundwa kutibile masima atibile muchokocho no lisepsa kuli mwendi imezi hakutibile kwano lwakona kunwa kwa halimu kwa muchokocho niona fa ushwile hakuna zoloweza lupila kukamezi mwabuse 5 kwa chasiboki zazinizazi sunda yofera kibukai fasiboki musolo itusisize kona kuli lufumana hulu butata butuna muso olukwele butuku kuli zolutokwa zolukupa kaufera zilu balufezona bridge yono luikupa luikalekale kuikupa bridge kale
Nolusiyo kutahanga kutofumana na choza mabala wakuya ko yayo ta kutofumana na choza mabala kono bashemi balo nako bazwa kwa hulekwa ngeba bule hata ba bridge ngeba ikupa kutofitaka chenole haitro kona hala balubela temporary bridge kono nelume anika permanent kono abona abatota batolo fa temporary cho haluzibika pa ikaluisaka i temporary balubela mo kimwabulozi kwa kataza kona halu kupa mezi kia butokwa mabizo akaka kutala kina kutoma lwinda moma mkokofu manalu butata bwanzila kakusasa ne lupakezi kwa mazero 5 ne lisamulo ni musizana ke awera mu mezi konji kukuta sibagenza kulino saboni mune luzamara chele mukwa kwa kone olutokwa oluma mukoko moluziyelele luli mulubone fateni mina babulozi TV ni bamuso kuli mukwako wa mukoko baziyelele mamukoko kimwali bala ape unapokumulwa pakiranga busiwa kubona ali ni mozamaya konde akule akuwele mwamezi ape okute kwandi ape otokala sincha kuzamaya kina misikamwi mamukoko mo nisepa kuli nyangela ni ndopu kafela baziyele hile ni unabule afaka fela luziyele hile kukule mutu kubeni mafu kubeni babapuluha aluzime nikodi mwalukona kuzamaela alukona kuzamaya kanzirashi aluna mkwakwa aluna bridge mana ne bameza kunwa ne basipatela balupuma kuleta ka bridge kakasabona hali kuli aluzibi moluka kona kubulele mezi afita na kalirimo kuna nsiri masamezi amangata kuna nsiri masamezi amanyana onalu bulela chana tana nata una tatu nyanya tuya kwali kolo totu mtu apalelwa tuzama tusholo kota mwabuchani bobweza kuli mboli kebenga litongwela hu kwani kwa njelo bakansa kubana kuli akuna pabalele liteni kwa teni kono bashami baluna babakupile tuso ya kuli lubapotele balu tuse balwezeze likaka ofela mwa haimo akuna saba izizeni haiba sisikana abakabana kuli kinako yalibotisa kwana mkababona chale ba mata kuli lubapotele lukababotela kamkofi kusina seseza halama halikulana nakina merisiriro nipira mwa mkokomo anipira chana mwa mkokomo luziyele hile ntwelu tiseza ulukuzieleha mezi alunwa manzila luzamaya aluna nilitupulu kenanga olumwa butata nemusarukele kubuluka kono konje mubuluke kakulilu na baba muluba butana bana ni haba yotaha batofumana kulikele mubuluka amusikaisa kwa mochari chale ni komokira kubona babiruke ba kuli balu hupula chwani aluko ni kubea akainde mulatu akainde likakafera walukulula kono bona basebeza ni bona kona baba sinaniti ngekana akuna zengata zeni kabulera zengata likakaufela bana bahesu babulezi namabizo akakutala kina kaiko karena kapelwa ni pepezo na muma mukoko mine simuha na muma mukoko baitumira hulu kubabulozi TV huko na kuluzama yela kuzwa koko bazwa kaufela kutama mukoko kwilukone kufitsa maikutu aluna kulikaufela na akaufela iziwe maikutu aluna pilalo ni nani ahuluka butuna ki youth empowerment yeo luyu kwafira kwali bakaze mukwa kwanu kuluna ne bengele akuna nako kaufela famaze mwanga ruselo abona bo MP bakwasesheke kwali baseli baya mwali baka bafumane ani ma youth babona baiza impa ma youth babona kono luna kwanu bwa mutike nebe de ne bakye bataka kwanu bwa mutike hayiyo kapanebe bona botapa robo kansa yabaluna kutahamo kuliyela ma youth amwikonga konge kuna nzezala akuna kono nako kafela kwasesheke kwali lwaukwa kwa minzi yemukwa lwaukwa
kuli mayuthi kwa baba weza ludi baba weza empower ludi wabona kwi mayuthi ludi bakona kuipelekela konomo mayuthi kwa banga tabenzi mwatenimo 75% ya mayuthi tabenzi mo bafeliza likolo kono akuna zebaeza akimanyi nimanyi alukuseze kulukobere kama government batiri lwakupa kubo amutike kibona baba nani mata yakuli bakone kutisa zolo pili mo kulunamo baba kupa luli na sepa bakayibona ntoye bakayiteleza lwakupa lulu na mayuthi luziyelele kweza mu yako kalipatira bali ene bamukoko amu yako kwa polisi bali bamukoko bakensa kuli akuna zelweza michaha bapirafi akuzweza batu luna basiza nuna lokena mabuhule nji aina kukona kimanyi aiza buhule manyi auzwe aikona hati lukupatuswa kuli waloweza kwa 10 empower luselwa kwa kuli president usulile masherenya kuli bayuthi ba empowered kona masherenya waluzibi njibona bwa mutike kapabona bwa kansela baisize kai aluzibi kona lwabona basesheke kwale kizwelo pilimani yende masebana ni kwale mayuthi bayikeza za luli bayikonga mabuyuthi babona babeleka kono kwaru nebeliza zine bakebata bato fitila mkopano koke mayuthi amweze chwana tukwata mweze chwana akuna zoza CDF hapo kule balulisheze kwa 10 aziyo uyeka fale kwa kanso bali kutokwa la ya kuyemela ukazwa kayo ya kuyemela kuli bakufeona yo mabazari yaba ufeona kimani yakaluyemela hayo akuya balala tukulu tusa batanga fana chwa batakuvotelwa kola bata baruka mieza zishwana ruka mieza zishwana chwale ngefa nebona bakata mwende batangi batukisize isinkuta hafela akungenge una mayuthi fa lunyemile awuna kutoba muhera kakozo mabizaka kina Friday nyambe anakwa malu zengata kono nikaitafa kabukuswan tawa pilo lusuri kubira mamkokomo 1 tikafa zambozi 1 meza kunwa halu bilaiza huru meza kunona niona mwasana moo nwalfe mchokocho kono meza mchokocho kwa akafa na 10 mfite mamangomo kambikira afitwa kweza tele mwazo mvuka mkumbuta kwa uvunda huru kuangamiza kwa vyama mpika upiwa ufetwa kubangi wawe ufetwa kubalola kitele leo mimi kumtiza wanafaa kulimuche mamundi makona kubunyina kutao kibo ubuchwa nibo ufuvera uchwana konaona bupi kwa buseo mazande bupi mkumbuta kwa uvunda huru kwa buseo buli twa kono mezi alfa huru butata abuna mezi akunwa abuna mezi akwesa licho kuluma mtu mezi banga fa busefa muluma kuti unifeteni kwacha 5 kwacha komukia bupi mutu ya ulumale akamfa 5 kwacha akaleka komukia ilimu abomi bupi kwanda 10 kwacha chwe lukapira chwani mukwakwa lutwe kubo bashimba wana bazwe fasi polafa kuti kuza mabuse mwana kutafa 50 km kuza fa kutafa 50 km chwe watu akapira chwani kanulu mera kuli kame mukwakwa wazwa mabuse mwale ufite ni kwa buse kwale kuli habanji mutu washwa kwale mota ikona kuzwa mabuse mwale yo mushimba kwale transport yafumana kati nini kunolo wanafala bulalafa kuli kushe mutu mabuse wakwano kuli unge mota fale kimashinga mangata ulu komfisa kwa mochali kwale lakini sanyi kutoka nzila chwale likakao fela zambozi antafona feza nyanga kalenga ingeta babambozi bashempa kitaba aniti kalinzila uselwa katazea wanapapa mkufumania kulifa pokumona ba kuba inge kuba maluna ba abakona kweza kuliva pulu ilefa pokumunzila mutu pokuma mukoni umushimba chwana ngemamba eze chone benkolo bani akoni mutu amukoni umushimba fa yubala kamba fanjinga kumufitsa fale fa buse fale Shweke alukupa bashemba ona babo president baona bwaka inde chilema alutwele mangeke mashengi zebazi babuno bazi bridge akweze a temporary yale yafale yale ya mabala yale nelufitanga ande baba banana baseli bafita manana onachani lwalo lutachwa na manana ukimwana skolo ya mandila puwa mwamezi kambeba ine balusiri fela na ale bridge yale mbeba tile mukwa usili kambeba nana kambeba ipitela ngafale unani bana nao baeza kuiona to ingeto twa baby class to
hakuna akoni kufita mwa mezi achwana cheke alukupa kwa president baluna ona fa baba mona fa mtu uko na kushwela ona fa fanzira ona fa situpona fa mazamani so naona fa uko na kushwela ona fa mumu kulila uliona fa twene lukupani kwa spatila saluna fa sesikalile kale se nebe mantu kafla baziba nebe shemba ona bomeli kifali ndoka batabela ngafa kono sipatila sesikalile kale se ngesibuleli wa Kristo ya iwasale nebe kukula maleli yao nafa mtu wao koni kutapa onji kusila mezi fa eni barutali melefa teni nebo president bauna fa balubulele niti mezi kapela vela kamezi ona fa baba mabona fatani fitafoni tumezi mabizo akutala kina brand sianga mukoko namo mukoko kina etuna akana ganyani kono akalika na etkakatuna chwalo katoka kuli muso nona ubeka teni mu puloluli kana kachokina kaliketsa ana kaliketsa chwana yake kuli fa kutiba ya bridge fale bridge ba yo kalile kale kono fa kibazo kithiri month fela bakere mashita chao bakala kwate chwale ona wabona chwale lwa komoka niba mukale kale kwa ya fale kale akona mba yeranga batu chwalo kutsama chobusiki watorula kutsafera mabala ke balula kutsafi mapira byale ke balula bintu bibizwa kai ko batu babuzanga batu bintu bibizwa kai kuti kimuso hawo bamuso ba baso nkutaka bato tombo bato ko bataka ko batsafari kabusu musiyali ke batsafari balula kifaki kenyo tumisebesa babereka bali kipiso yake yale piso yake kubereka mazombo enezi piso yake akikubereka mutunga ikulwe kubereka kuli nifumana ifoni chapetu nzefate ndikele kono kwa bamu bayiri mabridge angana kono mukoko batsa temple bridge ya kuti kitemplo kuli templo akintu etire templo yakoza kamsomu ape uziere apaka wina lwaziere ape wona baile ape kunja pa ufa kuvota kona bakata ape muko umumu spatela sale sakale sale kamina kone bikistina sale ni akastina yakoza kunemba nesi wa namba 10 wabona abakula hanana likama kono akuna na ukahawata bayani ni mamenge ni makumba batama abata basipatira bona abakini matene banyenya matema nesi bona amuso banyenya matena bayini bana makoma gwaba mwale komeri koma inanga chize basama tingisikama bayinanga na mayako bona babulela nkwale kulo yankwale batoka tuso kolomane sibona bata bayina makota sipatira so ngesi shwafera ngela ya ngesi shwafera mukwakwa ba ugretire wale mubabere matini wale kwakunga fanga bamo fale washitu zifera mali kushitu muna mali bona wale uli matalo kapila na wale apifa utisize fale kono fokuzwanga mozwanga kwa wachisonga utoye mafale unabangamu abokashanya kutisa fale bapula kanela chevi ate achamale bala mochele banana mo basekuvita mo makolera ki problem bana baza skolo bafita molao akakufita kwa ndikapaza wele kamsutika kwa skolo che kiupima nokukapira maba mawiti pa mateso kutwa kwa maizala kapa ba Mungu sento babafangi mwendibona babafangi uliambia bafanga mwendibona batisanga kwa sikongo kwa lwabona batu babanja bapatele babona ko babanja badaniza baeza kono kwa mukoko babavota ngafasifate chifabona akuna nebakangora afa ko baisa kwate kwale bo biyumba feramane ababibali kono bambona nge baeza zabona ngeza cheko ko mukoko kwana ko pauli muso balubone kwa teni Mungu efe Mungu radio kyalo na kibulozi radio kyalo na bulozi radio kambe kinteko na radio suma katala mutange nako kafera mtobona nimina ngote pona kwa watu wazima zikondi hapa zikakonda abizo akakutala kina Kelvin Mpostwala ni pepo na mkokomo kama karo fitsa bitumira holo kwa Bulozi TV wao tulesililo nimanya ndwalo na kulimani bakone kukona kushetumuka tolobona kwanu kwa mkoko nikatoroka hanyani mukoko kabukuswa nsika kali butungi wa pilalo zaluna wa pilamo mukoko mondika bukuswa ni mukoko bakora ko totingika nto kanyani kapaka munza kanyani kono mukoko kimunzi oshimbire minzi emingata Mosa bakaofera silira kanto elimba kesakuli mukoko kimunzi wezibuka ofya holo ntolopo ya Mungu ko babusisi bapirateni alukai bapanya ni bulovalo mukoko lukwana kubona kuti mukoko fa bulovalo mwendikipilo fo babusisi basamatengi kono abakoni kutwasiliro saluna na ukafyanze lulira
kuzwa 1964 silo saba shemba luna niluna bana babona kachenu isaise swana kuli aluhupuli kwanu kwa mkoko aluhupuli hande na kukafela lulila linzila mitano mane niliabwa laluna le leo lufapanya kwa Mungu niluna babaizi kwanu kwa mkoko tawetu na hulu yolila kayona kinzila yeo machembele baluna bana baluna ni bana baluna balikolo baitu sisa kuya kwa likolo zabona mane bali business baitu sisa kuya kwa li business kapa kwa market ko baisamile ko yabona mane kuya mana amochwa kwa spatela aluna ni bakuli nzira yo kwa baitu sisa then bridge yo fita fateni kuya mabuse mwali niona ki challenge yetu na hulu elfumana hulu kwanu na bamkoko kona kwa ferenge ulisepisa kuti bridge yo yalukiswa kuzwa 1964 aluskaba fateni mutano obona uti mukoko ihupozu iki mutano obona kuti mote akona kuzwa mabuse mwale kuta kwanu kuti haiba munani mukuli yaso nakuya kwa spatela unga kabubebwe kumuisa kwale haiba munani mufu yashwezi kwanu kwa sibaka kwa mkoko kumuisa kwa mochari kufumana ya challenge yetu na hulu likuli maana aluzibi kuti mukoko ya hupulanga kibabo sisi kwa ngamba moko baba belekisana ni mwina spula yo alatazwelo pili kozo ni wikweto kwa sabasahai luna bamkoko kono batu babeleka nibona kona belofumana kuti lufumana butata butuna hulu akuli azusalika kulizitopunya kwa nkuluna kwa mkoko lufumana butata hulu butuna hulu kulikazeo kwa nkuluna halifiti onafaa tulikuwa mbola chwana lupuma kuti lubelwa bridge kono kaluna bangi ne wikonga kongile mwa mkoko kupanga ka Temple Bridge naye kenda kule watile watabona notoe nani bona afasi balukola council kwa Mungu ko ne balupangera permanent bridge ga November last year faka chona lusuteleza kuli babotero hape batile maana luhupozi babize lutoba bonsa kuti lupangezi Temple Bridge luna kasibiri abati bati nempangire Temple Bridge shwalo ni unafase luka official akulira mpangera bridge ya mina ya permanent kuna falu inzifa balukisa bridge yo kona peke bachincha isali permanent ni babulezi sibapanga Temple kaogene lupangezi luna kama hutu kuna funa bafita bachembele baluna bana balikolo ape baturuka ya hulula abaka ya uluzi chwalo fumana challenge yetu na hulu kuli machembele baona kachenfa bazamai bainzifera kwa mandu babona bana balikolo kwa skolo konji kunanula kuisamabuse nikukuta hape so fumana challenge yetu na hulu kuli manebe bridge bapanga falu inzifa kachenu lubona kuti aluzi uti kafera lili kolonto nelo ipangezi luna kama kupolo waluna ape ya huluzwi so aluzi bikuti mukoko ye vamuso kapa baba belekisana ni mwina sporo aichechi bahupula chwali kuti mukoko ikapira chwali kapa ikatusiwa chwani kintu yolu viraila fela hulu linukufita lusabule lispatela spatela aluna kliniki kwanu kono babakula bana nikufita fa bridge 4 kuiswa kwa spatela kono na bridge yo kona ndibole afeza kuti fumana challenge yetu na hokuli bafita fateli ngefa current lawambola chwana abaza mai batu na kina kamwisu siku nifumane ya mwamkokomo mi luitumela hulu kubabuloza bakone kutoropotela chwana mwahaye yalu na wa mkoko mi mkoko hakimunzi omwinyani kono kimunzi omutuna mwendi minzi enzimo kakuibala yafitelela mwendi nebe 40 akuli kemi ngati ahulu minzi enzi mwahaemo mi anachomo luinezi kaufela lu na mwahaemo aifitanga na kwa kubota lwatalanga luli fale kubota kuli lufu kone kufumana zero pili mi yani upola hande wa mutike hane batile kubeani bona bo kansela hane luinzi mwakota kwale kwa maongo kwa munzobizi wa maongo hane luinzi ni bona ne baluse pisizeli kaze ngata za pili nelikuli ha mani akubona mwa mkokomo
moto kwa mutano nikampangira ona nebe muso kapala nebe mapokoto yaka nikaupanga kona kubea akubona munani mushabati baturobona ni mushabati waona omuswe fera kwa ola nyani kamene nikambonsa ona mushabati waona omuswe baboni kwale bavulezi kuli famane lukakona kupanga ni magrazi kakuli kwakonizwa kwa bapangamu famushabati omuswe wona o magrazi kafa yakiri kazene baluse pisa zeo abato talimani mango kafa abali amane nikampangira ni ni mango juice ana moma ne kona muluka to panga industry wakuli mukone kufumana juice kulimina babanzi mu mukoko mweze benefit mane mukone kufumana ne misevezi noruchile mane nikutavela maswe kuli batu ba kubona kuli balu pulela zende kona solo babotezi fa wa mtiki alusa babona kwanu anafalu luziele ile kwanu amukati ali maspatela salona kuli musibone kisakale luli kwa mulawo wakakwa kuli mukabone boka bo mani bo botombyani baopola ne bakeba lusepisa kuti mane nazusa 500 mwapokoto yakamuleke mapocket ya cement muso usati akunimira mwekereze fateni kono apelu samba kutwela chwalo kuli bakalekela mapocket ya cement ngachekula basikalekela kuli kambene ya ile kwa tenebe katulu mva hakuli fa lunani mumai wakweza kuti anafa na bulela fa mwanake nabate kutimela kambesi fera kuli bwanti bokatane kwa bataku toeza rescue kutotusa msalaka ane zamani yana kakumusindeketa bakenza kuli ki distance na batakutamulo cheka litohonolo aluzibimane kuliana balize telefone kimanse batange bamata kwa bato mutusa msalaka mbe mwana ke ni musalaka kafambe bashwelezi kafela bona kambe ni luzize miape akikuli kina fela ni nosi kezela kayo mwana fa kwatuko ni munzi walona niye na uluzize mwana haye mwakota ona mwali kwa mwatimelezi bakenza kuti nekusina bene bamutusa kona mwatimelezi bakenza kuti aluna spatela kwanu luziele ile mezi oluno ona fa kuli mwabone mane mabani baba mu bene batile nibona na baba bolozi ndi babonsa mezi oluno kuli babone doctor yana kila pima mezi ana bwezi kuli mezi ya atiseza matuku mamubili bakenza kuli amaswe anani mafula abonala inge kuli kuna ni diesel kapa oil mwa 10 mezi mwabonala kwa kune bolohansize kwanwa kono chola hakuna mulukona kwezeza lukona kunwa mezi afi konja lukanwa ona chwalo bakensa kuli luziele ile muso aulutalimi amukati alimela muso ululibezi kwa ule fa michokocho yalo na ishu ile fa mali nane nkone kunanwa kuya kubo kansela ko bataluseza kuli kwanu muchokocho walo na ushuile babulezi kuli luna luzibanga fera ku lukisha michokocho chole ape asolu ilukisize awasana kuitali makimi na ba community cholo na ba community luitalime chezo luba base fast lukisifi mwabona kona kuli luna luziele ile kwanu luli mezi aluzielize faso lunwa mezi amwali awa esibakensa kuli luna ba mwalukoni kuli uyage mwali mwabuse uyolifa 5 kwacha kona kubeani ayo kunanule la 10 kwacha 15 kwacha 20 liter choya ape 20 liter yo ayikoni kukwana fa kuli utapse nilibya na mwateni kakuli bya na zeso yakoni kuli tapsa ni mezi aluna akwano bakensa kuli aziele ile abona velu ma doctors bahanire kale mezi likapirikeza fela ona bakensa kula kuna mulukona kwezeza choya lukupa kubwa kainde lukale kale kuba supporta kuzwa 2005 injiki 2005 yale kuzolela kubomazo kangelo support ya UPND mane kutofita lutoe kensa fa mubuso choya basana yakulutalima kuli balubone kwa meto uli balutalime kwa 10 nebe amukatalime maloba kinjiki maloba ale finance uli kubuwa bo meya baluna ba nge bafa bakakambule njiki bakakambule bale 5000 kono kwanu kuluna bo meya ba hati kwa 10 amukatalime anafa kuna ni ma grants yabaso uli kufa abatu kuli baitu sise kono luna kwanu kuluna alwaboni ukuna ni masherenge baso uli kufa mayusi kono kwanu kuluna alwaboni kono kwakubotana fa luselo abota kafa luna lunebe kuli mobabuze wana baba izona fa amucho mo mabota skadi amina mukabona kafela bona kuna yasina kono chale butata kikuli luselo abota kuna zero bona mabona nebe bridge aluna baya hae balu ne balu sepise kuti bakalu ya ela permanent bridge kono akuna ze baya fateni balu ya ela kutika ka bridge kakanyani kakona kufita mota elimu ape bridge oye baya hayo akuna
mukwa kwa oba kona kufita kuli uyo fita kwa town chole mutu muzama isa chwani chole booking ange tractor kuzama isa mutu ya itwezi kumuisa kwa spatela ikakona alangao na yeo aku tractor ya tula chole taxi beta wakona kuikwanisa chole kambe muso wa utalima nebe baba belekana wa fabuli jona fale amukati alimela muso anisepi kuli mayor kapa kansela kapa MP wakona kupalelwa kusatusaka totuveli twakuli baba beleka fa bridge fale banocha kono babeleka ni tala yabona ona chwalo kuti balubulela kuti njiki kile babes diyo aluzibe handelo nabasika ituta makenza kuli kuti luyu twafela kuti kile babes kuti bale babes abasoneli kucha kuti bona basonela kubeleka fela ona chwalo akuli kile babes kuti yo ya contractor wabona yo kuti abasika mfama sharing akuli akone kuitusa kona kuli abayinzi fale bale babeleka fela abachi mabona chelo kupani kwa muso kuli nibona baba bayiziko makansela kwa utwa ku kansela batanga kono alikuwa kubanyaza ulo kansela kono balo hatanga ko chebo mpini bo meya ni alubaboni kwanu hakuli bo kansela balo taluseza kuli baba nina ditali mezu kubatwa abayinzi kwa pataka kono abakona kusula alikazeo. Bati shangwe yale nelima ikuto yazwela mwa Mukoko area of Kanyonyo ward mwikutwezi minaba shangwe kupo famezi kupo fa skapatela nyana mwa silanda sa Mukoko mane asamla mane babulezi kuliba tokwa ni Mukwakwa gravel road yeko na kuba Sunday as they go to the market to access education and other vital needs for livelihood. Shangwe ambendulu na Fabulozi TV Topsa channel 120 and on Facebook Bulozi TV azalumi tiseza tukisoya linzwi lamina famazi mwangala Bulozi au Luikumsa Kayona. I would like to extend my gratitude to Mukoko ward residents, Mukoko area residents Mwakanyonyo ward fuka kutaha kutoe kambota nilu nabati litume shangwe mwekeza na chwalo kususweza zwelo pili mwali landa zaluna. And I would like to also extend my gratitude to you our viewers for always being with us and for supporting Bulozi TV. Keep supporting Bulozi TV and we are here for you. Wakensamina, that's why we are here. You are the VVVVIP and thank you so much. Kinawamina Nchimunya Siamina from my director, Mr. Christopher Mvula, and the co-director, Mary Malisana, the entire Bulozi TV production crew. We say bye-bye, keep watching Bulozi TV. I'll see you in the next episode.